President Vho Cyril Ramaphosa vho imelela ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe kha vhuimo haḽo zwi tshi kwama khuḓano vhukati ha shango ḽa Russia na Ukraine. The MPC decided to increase the repurchase rate by 50 basis points to 8.25% per year with effect from the 26th of May 2023. Muluvhisi wa bannga ya vhukati vho ḓivhadza u gonya ha nyingapfuma nga 50 basis points u ya kha 8.25%. Matsina kha zwa mitambo, thimu ya Orlando Pirates i khou ḓo pfana maanḓa na Sekhukhune United mutamboni wa tshiphuga tsha Nedbank fhaḽa Loftus Versfeld nga Mugivhela. A ndi madekwana, nṋe ndi Tshifhiwa Doyoyo. Matsina ri vha ḓisela mafhungo nga Tshivenḓa kha SABC 2 na kha tshanele ya mafhungo ya SABC DTT ṋamusi nga ḓuvha ḽa u pembelela dzhango ḽa Afrika, Africa Day. Vhathu vha 21 21 vho lovha nga vhulwadze ha kholera he ha ṱaha fhaḽa Hammanskraal. Vha muhasho wa mutakalo vha ri ṱhoḓisiso dzo khwaṱhisedza uri vhathu vha 179 vho kavhiwa nga vhulwadze uho ha kholera. Muhasho uri vhalwadze avho vha khou ilafhiwa vhuongeloni ha Jubilee henefho Hammanskraal, ngeno vhaṅwe vha vhalwadze vha fhaḽa vhuongeloni ha George Mukhari na Steve Biko Academic fhaḽa ḓoroboni ya Tshwane. President Vho Cyril Ramaphosa vho imelela ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe kha vhuimo haḽo zwi tshi kwama khuḓano vhukati ha shango ḽa Russia na Ukraine. Musi vha tshi khou amba kha vhuṱambo ha u pembelela ḓuvha ḽa ṋamusi Africa Day fhaḽa Cradle of Humankind Krugersdorp, Vho Ramaphosa vha ri muvhuso u ḓo khwaṱhisedza vhuimo hawo ha u vhona uri hu na mulalo na vhudziki fhethu hu re na khuḓano. Ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe ḽo khwaṱhisedza vhuimo haḽo kha nndwa vhukati ha shango ḽa Russia na ḽa Ukraine. He Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ima kha ḽa uri ḽino shango a ḽi nga ḓo kokodzelwa kha khuḓano dza maṅwe mashango. And this I will say it once again today, South Africa has not been and will not be drawn into a contest between global powers. We will maintain our position on the peaceful resolution of conflict wherever those conflicts occur. Musi vho Ramaphosa vha tshi khou amba kha mushumo wa elwa ḓuvha ḽa Afrika fhano Gauteng, vha ri ḽino dzhango ḽi ḓi dzulela u dzheniswa kha nndwa dzi sa ḽi kwami. Izwi ndi nga murahu ha musi ho bviswa ḽiṅwalo ḽa u fara Phresidennde wa ḽa Russia Vho Vladimir Putin nga khothe ya vhutshinyi ya dzitshaka kha zwine ha khou pfi vha na milandu he shango ḽavho ḽa govhela shango ḽa Ukraine, hune ḽino shango ḽa khou lavhelelwa vha fara arali vha tshi nga dzhenela khuvhangano ya mbumbano ya mashango a BRICS nga ṅwedzi wa Ṱhangule. Some countries, including our own, are being threatened with penalties for pursuing an independent foreign policy and for adopting a position of non-alignment. Vho Ramaphosa vha ri vha khou amba izwi vho sedzesa kha mivhigo yo no anḓadzwaho. Real penalties. I mean, they are making a number of statements, but we remain committed to the non-aligned position that we have adopted, and we support peace, and we are also working for peace. Presidennde vha ri ḽino dzhango ḽo sedzesa kha u bveledza zwipikwa zwa thendelano mviswa ya u thoma ya dzangano ḽa mbumbano ya mashango a Afrika na zwipikwa zwo tiwaho zwa African Union zwa 2063. Musi ri tshi khou bvela phanḓa na mafhungo a kwamaho u pembeliwa ha ḽino ḓuvha ḽa Africa Day, he President Vho Ramaphosa vha vha fhaḽa Cradle of Humankind ḓoroboni ya Krugersdorp, vho ṱahisa zwa uri muvhuso a u nga shandukisi vhuimo hawo musi zwi tshi ḓa kha vhupfumedzani na mulalo fhethu huṅwe na huṅwe hune ha vha na dzikhakhathi. This celebration today, this festivity that you can see the unity of all the African people, is also the celebration of Cuba, because Cubans we consider part of Africa as well. We have a long heritage from Africa. Our nation is formed from Africa. So This celebration is also our celebration. Your celebration, especially because you have been such a very good partner to Africa. You know, Minister God was reflecting about the role that you played during the war in Angola. So peace and security, a very big issue in Africa. You know, what role can Cuba and Africa play in terms of making sure that we see stability and security? Well, you know, to be part of that contribution that made Cuba to the peace and independence of Africa is something that we never will regret. Masina mafhungo a si avhuḓi kha vharengi vhane vho no ḓivha zwikolodoni ndi a uri vha komiti ya mbekanyamaitele ya masheleni ya bannga khulwane ya Reserve Bank vho dzhia tsheo ya u gonyisa nyingapfuma nga 50 basis points hune zwa zwino yo gonya u ya kha 8.25%. Nḓivhadzo yeneyi i khou sia nyingapfuma yo gonya nga 4.75 basis points u bva nga ṅwaha wa 2021 nga ṅwedzi wa Lara. The forecast takes into account the policy rate trajectory indicated by the bank's quarterly projection model. Against this backdrop, the MPC decided to increase the repurchase rate by 50 basis points to 8.25% per year with effect from the 26th of May 2023. The decision was unanimous. At the current repurchase rate level, policy is restrictive, consistent with elevated inflation and risks. Masina basungu tushela kule ria buya husikali. Masina ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa kha ino tshanele ya SABC 2 na kha tshanele ya mafhungo ya DTT. Vha Reserve Bank vho engedza nyingapfuma nga 50 basis points ṋamusi. Matsina zwa zwino ri na muḓivhi wa zwa ikonomi Dokotela Vho Khathutshelo Sikhitha, hune ra khou lavhelesa fhungo ḽine bannga zwa zwino i khou ḓo hadzimisa dziṅwe dzi bannga nga phesenthe dzine dza lingana 6.5 uri zwenezwi zwi kwama hani vhadzulapo kana vharengi. Ndi madekwana Dokotela Vho Sikhitha, ri khou vha ṱanganedza kha ano mafhungo a Tshivenḓa. Khamusi ri mbo ḓi lavhelesa uri vha ṱanḓavhudze uri u gonyisiwa ha nyingapfuma zwi kwama hani vharengi nga u angaredza, khamusi ro lavhelesa yone nyingapfuma khathihi na inflation. Ndo livhuwa, kha ri thome hafhanoni ngo to angaredza u gonya ha nyingapfuma a si mafhungo avhuḓi kha vhadzulapo. Nga maanḓa ri tshi dzhiela nṱha zwa uri Afrika Tshipembe vhunzhi ha vhadzulapo vha na zwikolodo, vhathu vhane vha si vhe na zwikolodo a si vhanzhi. Fhedzi havhaḽa vhane vha nga vha vha tshi nga vha ri pensioned, vhane magavhelo avho a bva kha dzi nzwalelo dzine vha dzi wana musi khamusi vho vhea masheleni mabangani ngoralo vhone u nga ḓi thoma kha ḽa uri khamusi u gonya nyingapfuma zwi ḓo vha fara khwine nyana sa izwi zwine zwa ḓa zwi khou vhuya khavho murahu zwi ḓo vha zwo gadunyana. Fhedzi ngo to angaredza kha vhadzulapo vhanzhi nga u angaredza u gonya nyingapfuma a zwivhi zwi zwavhuḓi ngauri dzi tshi to gonya masiandaitwa a hone kha ane avha na tshikolodo tshi nonga tsha nnḓu, tsha goloi, mavhengeleni, hezwo zwithu zwi mbo ḓi to thoma u tou vha na mutsiko kha vhutshilo hawe ari muthu a tshi nga zwi vhea ngoralo. Tshiṅwe tshithu hafhu ri songo hangwa zwa uri avha muluvhisi wa bannga ya vhukati vha tshi khou ita bembela ḽo gonyisa nyingapfuma vha tshi khou thoma kha ḽa uri vha khou ṱoḓa u fhungudza kualutshele kwa mutengo, vha khou nyaga u lwa na inflation. Mashudu mavhi, vhadzulapo vhanzhi havhaḽa vhane vha vha na magavhelo maṱuku, inflation yavho ndi khulwane na kha heyi ye vha ipfa i khou ambiwa mulovha. Vhathu vhane khamusi vha khou kona u fema zwavhuḓi ndi havha vhane vha nga ri vha na magavhelo a nṱha, ane vha vha percent dza 10 dza nṱhesa, Ndi vhone vhane na inflation ya vhoini i fhasi kha iyi 6.8% ye vha pfa vha tshi khou ambiwa khayo. Ngo angaredza vha ḓo wana vhaḽa vhathu khamusi na zwikolodo vha si na, vha tshi kona u vhulunga masheleni vha vhea banngani. Thaidzo ine ya vha hone Afrika Tshipembe siani ḽa inflation na zwa nyingapfuma, nṋe ndi vhona unga khamusi i a to ṱoḓa tshifhinga tshilapfhu uri vhathu vha to kona u i tandulula, ngori zwono zwi vho konḓa ari muthu a tshi nga to zwi vhea ngo ralo. Musi ri tshi khou lavhelesa honohu homeliwa ha vharengi kana vhunzhi ha vhadzulapo vha Afrika Tshipembe sa zwino i tshi tou vha phesenthe ṱhukhu ya vhane vha nga vhuyeliwa nga ho gonyiswa ha nyingapfuma, ndi tshini tsho itisaho uri avha muluvhisi vha Reserve Bank vha i gonyise? Mashudu mavhi muluvhisi wa bannga ya vhukati, arali tshi nga vha ri khou amba nga performance agreement, uri vho shuma zwavhuḓi nga ṅwaha wa muvhalelano, hu vha hu tshi khou sedza uri vho dzhia maga o imaho nga ifhio nḓila u tandulula thaidzo ya inflation. Afrika Tshipembe hu na thaidzo ya inflation, thaidzo ya inflation a yo Afrika Tshipembe fhedzi, yone America, yone England, yone ḽifhasini ḽoṱhe, nga mulandu uri ri tshi vhuyela kha COVID, ri tshi bva kha COVID ho vha hu na zwithu zwinzhi zwe zwa zwi sa khou tshimbila zwavhuḓi, zwine masiandaitwa a hone a vha a tshi khou sia hu na inflation. Mashudu mavhi, mashango manzhi a tshi nyaga u tandulula thaidzo ya inflation vha gonyisa nyingapfuma, na muluvhisi wa bannga ya vhoriṋe vha dzhia vhukando ho imaho ngo ralo. Sa tsumbo, shango ḽi nonga ḽa Amerika ari vha tshi khou ri ri khou ṱoḓa u lwa na inflation ngo gonyisa nyingapfuma, zwino khou itea Amerika zwo fhambana nga maanḓa na zwino itea Afrika Tshipembe, ngori Amerika vha ḓo ḓi zwi wana ṅwedzi na ṅwedzi hu tshi khou sikiwa mishumo ino fhira vho 200,000 ngo ralo ngo ralo. Riṋe mbalombalo dzashu dzi tshi bva dza mishumo nga kotara nga kotara, zwashu zwi vha zwi sa khou khwinifhadzea, zwi vha zwi sa khou tshimbila nga ngona. Mashudu mavhi ari ndi tshi vhuyela hafhaḽani, havha muluvhisi wa bannga ya vhukati ya vhoriṋe a vha tshena khamusi zwiṅwe zwithu zwine vha nga zwi shumisa nga vhone vhaṋe, sa izwi vha na muhwalo wa uri vha funa u ita zwoṱhe zwo tsireledza tshileme tsha rannda. A hu tshena zwiṅwe zwithu zwine vha nga zwi ita u swikela zwino zwine zwa nga shela mulenzhe kha u thivhela inflation, naho ari ri tshi nga tendelana zwa uri inflation ine ra vha nayo a i tuvha inflation ine ari wa gonyisa nyingapfuma ngo angaredza, i ḓo sia khamusi thaidzo i tshi khou tandululea, ngori thera inflation ya vhoriṋe i tshi khou vhangiwa nga uri mutengo wa muḓagasi u khou gonya, wa maḓi u khou gonya, na musi ra gonyisa nyingapfuma ngo angaredza zwi a dzhia tshifhinga uri heyo u gonyisiwa nyingapfuma zwi tandulule heyo thaidzo. Kha ri sokou tou ri ri hafhaḽani vho hune muṅwe muthu u na mushumo wawe, mushumo wawe ndi uri a vhone zwithu nga iyi nḓila yo raliho. Mashudu mavhi thaidzo dzo no vha nnzhisa lune masiandaitwa a zwine zwa khou itea zwino a to sia khamusi a tshi khou tou khokhovhedza na shango. Ari ro vha ro wana tshifhinga tshavhuḓi tsho tou zwi ṱanḓavhudza, wa tshi kona u zwi vhekanya uri zwi khou tou rali, zwi tshi bva nga hafha zwi tshi dzhena nga hafha zwi tshi dzhena ngo rali. Dokotela Vho Skitha, ri khou zwi pfa heyi nyingapfuma i khou konḓisela vhunzhi ha vhadzulapo. Ro vha ri tshi ḓo tama no tou bvela phanḓa na heyi nyambedzano, fhedzi ngauri ndi zwithu zwine zwa khou ḓi ri kwama u bvela phanḓa, ri ḓo ḓi dovha ra ḽi lavhelesa ri tshi khou sedza uri ndi zwifhio zwine vhadzulapo vha nga zwi ita khamusi u ḓitsireledza na maga ane vha nga ḓi dzhiela hone u ḓitsireledza kha uri vha sa dzhieliwe dzindaka dzavho na u tou fhedzisela matsina. Iyo ndi nyambedzano yashu na Dokotela Vho Khathutshelo Skitha, muḓivhi wa zwa ikonomi, ri tshi khou lavhelesa u gonyisiwa ha nyingapfuma zwenezwino nga muluvhisi wa bannga khulwane ya Reserve Bank. Musi ri tshi khou bvela phanḓa, matshelo dzi ḓo rendwa dzi tshi bva mugadoni musi Dokotela Nandipha Magudumana wa isa khumbelo ya uri mulandu wawe u phumuliwe a tshi ḓo pfa tsheo ya khothe. Magudumana u khou itela khaedu u fariwa hawe nga ṅwedzi wa Lambamai e kha shango ḽa Tanzania. U swika zwino u kha ḓivha o imisa khumbelo yawe ya beili fhaḽa khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Bloemfontein. Magudumana u khou livhana na milandu ya u thusa uri mufariwa a shavhe dzhele, u thithisa u shuma ha mulayo, u fhisa, vhufhura khathihi na u tshinyadza tshitumbu. Maṱo oṱhe a ḓo vha lavhelesa khothe khulwane ya Free State re fhaḽa ḓoroboni ya Bloemfontein matshelo nga Ḽavhuṱanu u thetshelesa ndingedzo dza vha Dokotela Nandipha Magudumana dza uri vha vhofhololwe. Kha bammbiri dzi re khothe, avha mufariwa vha miṅwaha ya 34 vho amba nga ḓuvha ḽa vhurathi ḽa ṅwedzi wo fhelaho uri miraḓo ya tshipholisa vho vha dzhia nga khani vha vha fara. Vho Magudumana vha ḓo thetsheleswa matshelo khothe musi vha tshi ḓo ṋetshedza mbuno dzavho dza uri miraḓo ya tshipholisa vho vha vha si na maanḓa a u vha fara shangoni ḽa Tanzania na u vha hwesa mulandu. Vhone vha ri musi vhe nḓilani ya u vhuya Tanzania, mapholisa vho vha vho vha thivha maṱo. Vho ita na u amba uri u valelwa havho dzhele ya Bizana Makhathe fhaḽa Kroonstad zwo vha zwi nga nnḓa ha mulayo. Muḓivhi wa mulayo Vho Dikeledi Moeti vha ri Vho Magudumana vha tshee vho fhahea khumbelo yavho ya beiḽi ine yo vha yo fanela yo vha i yone ya tshihaḓu vhudzuloni ha u thoma nndwa ya uri milandu ine vha khou hweswa yone i phumulwe, zwine izwo zwoṱhe zwi nga kha ḓi vha khakhisa u rwa ndi mbevha ya ludongoni. Basically, before, remember this is an agent application that has been lodged to the High Court. Firstly, there have to be a ruling that is going to be done on a matter of agency, whether the application met the requirements of agency or not. Musi zwo ralo, muṅwe wa muḓivhi wa mulayo vhone vho ima kha ḽavho ḽo fhambanaho na iḽo. Vhone vha ri ndayotewa ya ḽino shango i khagala kha ḽa uri muthu muṅwe na muṅwe u na pfanelo dza mbofholowo na tsireledzo, na uri maitele maṅwe na maṅwe ane a lwa na fhungo iḽo haho mulayoni. Vha ri arali Magudumana vha nga kona u zwi sumbedzisa uri vho farwa nga mapholisa vha SAPS ngei Tanzania zwi siho mulayoni, vha nga kha ḓi fhenya kha ndingedzo dzavho. The doctor has the right to approach the High Court on urgent basis to say, my right to freedom has been trampled upon, therefore I would need to be released on urgent basis. So he's got the right to go to court, and from where we are sitting, she's gonna succeed on that one. Musi zwi tshee zwo ralo, vhaṅwe vha humbelelwa ngavho vhaṱanu vhe vha ita khumbelo ya beiḽi khothe ya madzhisiṱiraṱa ya fhaḽa Bloemfontein vha ḓo pfa mbilaelo dza khumbelo dzavho nga musumbulowo u ḓaho. Zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi, hune rannda ya khou vhonala yo dzika musi tshi khou vhambedziwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Masina dolara ndi R19.65, bondo ndi R24.23, euro ndi 21.7, ngeno pula i R1.38. Mikovhe pala JC i nṱha. Masina kha zwibveledzwa zwa musuku ndi $1,949, ngeno platinum i $1,023, ngeno oil i songo kunakiswaho i $75.70 nga fagi. Masina kha zwa mitambo, thimu ya Orlando Pirates i khou ḓo pfana maanḓa na Sekhukhune United mutamboni wa tshiphuga tsha Nedbank fhaḽa Loftus Versfeld nga Mugivhela. Thimu ya Orlando Pirates i tou vha tsintsini na u nga thuba tshiphuga tsha vhuvhili tsha ino khalaṅwaha. Zwa zwino Orlando Pirates yo no ḓi thuba tshiphuga tsha MTN kha ino khalaṅwaha. Orlando Pirates yo fhedza mbambe ya DStv League i kha vhuimo vhuvhili, nahone yo siwa nga phoindi dza 60 nga dzingweṋa dza ligi Mamelodi Sundowns. Mugudisi wa Jose Riveiro vha ri mbilu yavho yo vha kha muṱaṱisano wa u lwela ligi. 2 trophies, second spot, but still we are not satisfied, and it's the truth. We I don't want to be arrogant, because I'm not. Okay, so it's a competition, and what we want in every competition is play until the end, have the opportunity to fight until the end, and we didn't in the league. It's a fact. Timu ya Orlando Pirates zwino ndi yone ine ya khou lavhelelwa thuba tshiphuga ino ḓi thuba tshiphuga tsha MTN 8, nahone yo bva kha vhuimo ha vhuvhili kha logo. Yo tamba mitambo ya 30 i songo kundiwa. Mugudisi Vho Riveiro vha ri izwi zwi vha ṋea tshikhala tshavhuḓi tsha uri vha kone u thuba tshiphuga itshi. Thimu ya Sekhukhune United i khou ḓo dzhena nahone fulufhelo ḽi nṱha vhukuma nga murahu musi yo tamba mitambo miṋa vha songo kundiwa. Sekhukhune yo fhedza mitambo yayo ya ligi kha vhuimo ha vhusumbe, nahone yo kona u swikela u tamba kha mitambo ya u ṱaṱisana kha Confederation Cup. Thimu iyi yo kuriwa zwikoro zwa 27 kha mitambo ya ligi, nahone mugudisi Vho Brandon Truter vha khou ḓo dzhena kha mutambo uyu vho khwaṱhisa nga vhatamba murahu. In terms of our block, we have reinforced it. It was a block of 8 in our last game against Pirates. So yeah, we have some quick players that can come out from a deep block. But in terms of them, yeah, they do commit a lot in attack. As much as it's the strength, it can also be the weakness. With Pirates going into the game as confident as the public and myself assume as well, spaces to exploit. Tikiti dza mutambo uyu dzo fhela. Vhaofisiri vha mulayo vha swikaho 2000 khathihi na khamera dza vhupfa muyani na maphupha murutshea mavhili zwo dzula zwo dzudzanyiwa nga vha muvhuso wa vunḓu u fhungudza zwiito zwa vhugevhenga. Vha tshi zwi ḓivha na wanetshela mafhungo a fhelo fhela tshifhinga madekwana kha vhe avhuḓi. Ndi madekwana ri a fulufhela vho vha na ḓuvha ḽavhuḓi ḽa Afrika. Kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimele ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Musi tshi lavhelesa mutsho wa madekwana ṋamusi i khou sumba aiwa i tshi ḓo na vhukuma mvula fhaḽa khunzikhunzini ya shango. Ri khou dovha hafhu ra vhona na lutsingo lwa murotho khou luḽa lu tshi khou swenda lu khou ḓela ngeno shangoni. Hu na khonadzeo ya gwamboko ine nga kha ḓi na madekwana a ṋamusi atsina musi tshi lavhelesa vhubvoḓuvha nahone ri khou vhona aiwa iḽa gwamboko i khou dovha hafhu ya vhigwa. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽi ima nga tshivhumbeo ḓe. Musi tshi lavhelesa nyimele ya mutsho ya matshelo dovha hafhu ra vhona khonadzeo ya gwamboko i nga kha ḓiwa fhaḽa thavhani dza Lesotho. Ra dovha hafhu ra vhona na mimuya kheiḽa i tshi khou bvela phanḓa na u vhudzula nga vhuhali. Ndi ngazwo ri khou vha tsivhudza uri madekwana ṋamusi kha vha lavhelele mvula dza zwirulu dzine dza nga kha ḓi sia hu na magabelo. Madekwana ana tsini musi ri dzhenelela nga ngomu shangoni ri khou vhona aiwa ho tou ambarela phepho. Kha ri mbo ḓi mona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng kune ri khou vhigela hone mutsho wa phepho ngeno ḓoroboni ya Johannesburg a tsini fhaḽa Pretoria dzi fhasi vhukuma dzi temperature fhaḽa Springs a tsini fhaḽa Vereeniging. Brokenspruit hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 22 matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi tsa hayani ra vhese vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ne ri khou vhona hone fhaḽa Polokwane, Mokopane a tsini na fhaḽa Vilavila dzi temperature dzi fhasi fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Lephalale a tsini na fhaḽa Thabazimbi. Musi ra vhesa fhaḽa Phalaborwa na vhone ri khou vhona mutsho wa phepho ri sa hangwi na fhaḽa Giyani. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa Mpumalanga hune nahone ri khou vhona mutsho wa phepho u tshi khou bikwa fhaḽa Mbombela na fhaḽa Skukuza. Mkhondo hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 29. Secunda nahone aiwa ri khou vhona mutsho wa phepho na fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Ermelo. Musi ri tshi ya fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal tshi lavhelesa fhaḽa ḓoroboni ya Durban ndi ra khou vhona hone mutsho wa phepho nahone u tshi khou vhigwa madekwana ṋamusi. Kokstad dzi temperature dzi fhasi vhukuma madekwana ṋamusi a tsini na fhaḽa ḓoroboni ya Vryheid. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa Vryheid nahone ri khou vhona mutsho wa phepho fhaḽa Maletswai a tsini na fhaḽa Mthatha. East London hone dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 18. Ndi phepho yo ambarelaho fhaḽa vunḓuni ḽa Western Cape samusi ri khou vhona nahone aiwa dzi temperature dzi fhasi vhukuma madekwana ano. Ra dovha hafhu ra vhona dzi temperature dzi re fhasi vhukuma fhaḽa Devhula Kapa samusi ri khou vhona fhaḽa Springbok, Calvania, Sutherland na fhaḽa Carnarvon. Kurumani ndi gumba madekwana ṋamusi fhedzi a dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 16. Kha ri mbo ḓi lavhelesa madekwana ṋamusi fhaḽa Free State hune ra khou vhona hone mutsho wa phepho fhaḽa Welkom, Ficksburg na fhaḽa Wepner. Graaff Dam nahone aiwa mutsho u fhasi vhukuma. Musi ri tshi ya nalo ri tshi lavhelesa fhaḽa North West ri khou vhona aiwa mutsho wa phepho u tshi khou vhigwa fhaḽa ḓoroboni ya Klerksdorp a tsini na fhaḽa Bloemhof. Tshi lavhelesa fhaḽa Ottosdal nahone aiwa ndi phepho yo ambarelaho madekwana ano. Dzi temperature dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 23 musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Mahikeng a tsini musi ri tshi ya nalo ri tshi ya fhaḽa Taung ndi ra khou vhona ndi gumba madekwana ṋamusi fhedzi ya dzi temperature dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 19. Musi ri tshi ya Tosca nahone aiwa ndi 22. Helino ndi kombakomba kha vhe madekwana vhuḓi.